Chief Minister Tara Sillabasu Kuki Singna Talliba Manipur Thugaiba demand asidi Yelhoumee Singna Keidounungda Yaba Ngamloi. Lamdam asigi mapi mapa oiriba Chief Minister da phajabada wahei na cheibagi mahutta punna shougatminaduna leingak asi henna mapangal leihannaba hotnaminasi haina Shiv Sena Manipur President M Tombi na phongdorakli. Imphal gi Babu Prada laiba Shiv Sena Manipur office ta Manipur Democratic Alliance ki members sing yauna pangthokpa pawhi mifam amada wafam asi phongdokladuna mahakna hai. Maitai furup asi masagi lon mayek amadi puwari leizaba amadi ningtamna leibak lingduna leirami mapangal leikraba British ka fawba ipai pusingna thang ten khaktana lan thengna kibani maramaduna Manipur gi apunba saktam thugaina ba hotnariba singi manglan asi Keidounungda Yaba Ngamloi Manipur gi apunba saktam da singnarakpa safu pumnamak Manipur Democratic Alliance na Keidounungda compromise tawroi Chin Kuki Furup ki tongan balup kaya na center da lobby tawduna Manipur gi puwari asi semdok semjin tawduna maitai singbul lan uhanaba hotnari adubu pumnamak adu ariamada tagani center na Kuki sing asi kanano haiba mayek sengna khangi maramasina hauzik chathariba lan asi pungkui kuiroi Kuki singna state leingak Thugaiba pamliba asigi maram yamna hena khangnaraba wafam amani Kuki singna Talliba demand asi Chief Minister M Tombi na luchingba leingak asina leiriba makai oithokloi haiba Kuki singna khangi maramasina Manipur kansi hairabadi aikoi masel amana amahunabagi mahutta leingak asibu saugatuna hena mapangal kan balengak ama ohelasi haina mahangna makhatana phongdokhi Akoi Manipur miyamgi Honorable Chief Minister N Biren maonda yamna parliamentan oidaba sleng lengoi sinaba aduga mabu chaibi thangbiba se masi akoi tahonjaningde manataba CM labasu tahonjaningde aduga CM tara sillabasu hujik Kuki na Talliba demand sidi praja singna Keidounungda akoi gi ayaba piro Kuki gi leiriba akoi gi tongan ba akoi gi indigenous tribal forum gumba tongan ba Delhi da leiba akoi gi intellectual circles ki Kuki gi community singna lobby tawga akoi gi paipu history mayam talaga makoina semjin sajin ba aduga mayam semjin ba wari mayam duna akoi gi Manipur da Kuki basi indigenous people loina Central government alone money, adubu hujikti realize the way na I tashe na maduma lawe maramadun lanchi pagui kuiroi choidan loigane akoi achet pathajab le Paugi mifam aduda MDA gi chairman Dr. PhD Lasana Sarman hai hauzik Kuki singda maitai singda chatharagli balana si foreign power kharagi achauba matenga loinana landarakpani haibisi mayek senglaba wafam amane Kuki singna lana sida khwaidagi maru oina sizinariba khulai asi su asini suspension of operation gi marumda Kuki singna chathariba lana si center na khangdaba nate hauzik central leader singna su abrogate tawba natraga tawdabagi matangda kana khanari matang asigi khudong chaba lauduna MDA gi market gi su India lengaka Kuki lalhoba singi marakta lairiba su asi Manipur gi laimaida chana handana bataksilagani haina sumhangna makhatana haiki aduga loina foreign aggression yaura aga sigumba Manipur landara ibas da waidagi na maru oidiba instrument on sinariba Kuki na sinariba akoi su se machina quite important je hoji akoina some phajabada government of India na su si akoi abrogation tawnaba out taw dobugi basi yam kanna khanari haibisu tai aduna akoi the Manipur Democratic Alliance ki Makai the central government, Amazon state government, Su say Manipur Tanaba, Su Sanabuyai, Moy Burma, the Kaida somewhere, anywhere, I mean, out of this country, Sanabuyai Aduga, Manipur Susi implement a Widanaba, Manipur Democratic Alliance, Hanna Hanna, Tawjari,